Кэлэр 2016 сылга Олоҥхо ыһыаҕа Дьааҥы улууһугар кырдьаҕас Верхоянскай куоракка буолуохтаах. Дьааҥыла билигин республика таһымнаах улахан тэрээһиҥҥэ күүстээхтик бэлэмнэнэллэр. Олег Колесов салгыыр. Дьааҥы улууһун 17 нэһилиэгэр ыһыахха бэлэмнэнэр үлэ күөстүү оргуйар. Уран тарбахтаах иистэнньэҥнэр ыһыах киэргэлин симэҕин тигэллэр, олохтоохтор ыраахтан кэлбит ыалдьыттары көрсөргө тэринэллэр. Иистэнньэҥнэргэ маастар-кылаастары улуус үрдүнэн бастакытын вебинар көмөтүнэн ыыттылар. Ону таһынан 27 саҥа кинигэни бэчээттэтэн олоҥхону үйэтитиигэ үлэ барбыт. Бу Дарья Андреевна Томская Чайка Саха сирин олоҥхотун, Дьааҥы олоҥхотун аан дойду таһымыгар таһааран бу күн бүгүнүгэр диэри биһиги бу көлүөнэлэр, эдэр оҕолор, ыччаттар бары ол кини матыыбынан толоро сылдьаллара олус кэрэхсэбиллээх уонна биһиги бу дьааҥылыы тыыны илдьэ сылдьарбытын, дьааҥылыы олоҥхону илдьэ сылдьарбытын бу олоҥхобут ыһыаҕар көрдөрүөхтээхпит уонна онно аналлаах билигин ол фестивалларбыт, араас семинардар, мастер-класстар буола тураллар. Улуус социально-экономическай культурнай сайдыыга бу олоҥхо ыһыаҕа суолтата улахан буолуо. Россия үрдүнэн саамай кыра уонна кырдьаҕас куоратынан биллэр Верхоянскай куоракка ыһыах ыһыллар түһүлгэтин быһааран, күрүөтүн-хаһаатын оҥорон, сирин тэҥнээн олороллор. Правительство туруорсар вопроспут буолар олоҥхо дьиэтин аһыы. Кэнникитигэр биэхэ детская музыкальная школа бэриллиэҕин наада Верхоянскай куоратыгар. Уонна иккис объекпытынан бу Арчы дьиэтэ диэн курдук Баатаайы нэһилиэгэр олохтуохпутун наада. Олоҥхо ыһыаҕар бэлэмнэнии хаамыытын республика дьоно интернет ситиминэн көрө олорор кыахтаныахпыт. Күн бүгүн саҥа электроннай сайт таҥыллан харата бүтэн үрүҥэр тахсарын күүтэллэр. Бу сайтка киирдэххинэ олоҥхоҕо сыһыннаах саҥа туох үлэлэр хамсааһыннар бара туралларын күн аайы обновлениялар, күн аайы туох үлэ буолбутун киирэн көрөҕүт. Культурнай массовай тэрээһини таһынан республика таһымнаах улахан тэрээһин суол-иис дьону көрсүү, уу-хаар ыйытыыларыгар үлэлэһэр саҥа биэс үлэһиттээх дирекция тэриллэн үлэлээн эрэр. Кинилэр этэллэринэн олоҥхо күрэҕэр анаан-минээн биир улахан туостан моҕол ураһаны туттараллар уонна саамай сыаналаах бирииһи туруораллар. Олоҥхо ыһыаҕын бэлиэтэ буолбут Аал Лук мас Дьааҥы сиригэр киһи кэрэхсии көрөр баараҕай тутуута буолуоҕа. Биһиэнэ оттон бу таас быыгар олорор дьон буоларбыт быһыытынан туохпут таас элеменнэрдээх киирэн биэрэр. Биэхэҕэ маспыт 11 метрэ дуу 11 метрэ диэ курдук билин ааҕыллан турар. Үрдүктээх буолар. Маһа бэйэтэ, атаак былаана өссө кини үрдэбилгэ турар булаҕына ыраахтан улахан курдук көстүөҕэ диэн. Бу курдук үрдүк таһымнаах тэрээһин бастакытын буолан да буолуо уустуктар бааллар эрээри ону барытын кыайыахпыт диэн санаалара бөҕөх. Олоҥхо түһэ буолбут таастаах дьааҥытык сиригэр добун тойук дорҕоонноохтук дуорайыа, омуннаах олоҥхо олох укулаатыгар олук ууруо. Олег Колесов, Саха телевидениетэ, Дьааҥы улууһа.